ha? Oh. Yan. Pali yan. Di pala yan, ha? Yan ang modern ni Joel. Yan, oh. Yan si Joel. Pilipino yan, ha? Yan. Si Miguel ito. Yan. Ito yung bida, ha? Kidere, kidere. Tal. Tal. Yala. Yan. Gana. Remove. Muskil. Aywa. Remove. Aywa. Oh. Smile. Ha? Aeroplano. Kumaya, sakay ko dyan. Mga ilang buwan lang, makasakay ko dyan. Aywa. Nepali ha. Nepali.